Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Mari mulihi kita ngorati kerna bahan PJJ-nta i bas tanggal 21 seh 27 Juni 2026, si menjadi nats ogenta ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh ayat 47, janah tema si seh man banta emkap perpulungen si iselamatken Tuhan. Enda pe ikawitken ras konfesi gereja tidak hanya fokus kepada program, tetapi pada pertumbuhan iman jemaat. Kekelengen Tuhan, sekalak bapa gerejawi i bas abad ketelu pernah bagenda nina i bas bahasa Indonesia, dia tidak dapat memiliki Allah sebagai Bapa jika dia tidak memiliki gereja sebagai ibu. Dalam arti ngatakenca gereja adalah ibu bagi orang percaya. Mari sianalogiken gereja adalah ibu. Banci kin sekalak anak bayi geluh ras bertumbuh tanpa sekalak ibu? Jawabenna pasti lang. Anak bayi pasti membutuhkan rahim untuk dilahirkan, membutuhkan susu untuk makan, butuh dirawat, butuh dididik, membutuhkan pelukan untuk rasa aman, untuk menjadi manusia yang utuh. Bage ka pe kalak si enggo iselamatken Tuhan, kita emkap kalak si enggo iselamatken Tuhan, kita membutuhkan gereja sebagai ibu. Sebab i bas gereja enda kita dilahirkan kembali, ntah pe lahir baru. I bas gereja enda iman kita dirawat dengan diberi nutrisi rohani, bage pe i bas gereja enda kita bertumbuh. Mungkin lit kam nungkun, tetapi bas gereja enda dem alu kalak si berdosa, melala konflik ras mengecewaken i bas gereja enda. Memang payo, gereja i doni enda dem alu ketidaksempurnaan. Ingetlah, mungkin ibu kita sedang lelah, mungkin ibu kita sedang sakit, tetapi dia tetap adalah ibu kita. Kita tidak akan meninggalkan ibu kita karena dia sakit atau mencari ibu yang lain, tetapi justru kita merawatnya ketika dia sakit. Jadi, adi lit kalak ngerana bagenda, "Aku enggo iselamatken Tuhan, aku enggo tek nandangi Jesus Kristus, tapi aku la perlu ku gereja, aku la perlu ikut perpulungen," nina, enda emkap perukuren si salah. Sebab apa itu gereja? Gereja berasal dari kata eklesia, si ertina orang-orang yang telah diselamatkan Tuhan dikumpulkan dalam satu wadah yang disebut gereja. Jadi, gereja ini adalah bentukan daripada Tuhan. Adi aku la perlu gereja nina, berarti dia adalah orang yang belum diselamatkan oleh Tuhan. Kekelengen Tuhan, bengket kita ku gereja mula-mula i bas kitab Perbahanen Rasul ndai, ayat 43 seh ayat 47. Kenca Tuhan Jesus nangkih ku surga, situhuna i je emkap lahirnya gereja mula-mula, ntah pe jemaat mula-mula. I bas gereja mula-mula enda, rasul-rasul menjadi pemimpin i bas tengah-tengah gerejana, janah lit piga-piga ciri-ciri i bas gereja mula-mula si ogeta ndai. Si pertama, perpulungen si iselamatken melala tanda sengget si bahan rasul-rasul. Ayat 43 ndai, melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul, perbahan si e kerina kalak erkemalangen man Dibata. Tanda sengget si bahan rasul enda, enda ngatakenca maka ia bukanlah rasul palsu, tetapi ia rasul yang berasal daripada Tuhan. Janah enda emkap pendahin Kesah Si Badia. Sah maka nina ndai i jenda kalak erkemalangen man Dibata, Engkai maka kalak erkemalangen man Dibata? Erkiteken i je ia kagum, takjub ia nandangi pendahin Kesah Si Badia enda, tanda-tanda sengget si bahan Kesah Si Badia. Si kedua, perpulungen si selamatken pulung ras-ras guna nampati. Adi siidah ndai i bas ayat 45 seh 46, i jenda idayakenna ertana, janah duitna ibagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Tiap wari dahinna pulung ras-ras, ertoto ras-ras, sisampat-sampaten, ya. Ia pulung guna cakapken cerita tentang Tuhan Jesus kerna Kata Dibata. Jadi, enda ciri-ciri gereja mula-mula, harta milik pribadi menjadi milik bersama. La lit si ngatakenca erta-erta si lit i bas ia emkap sikerajangenna sisada. Cuba bayangkenndu, adi lit berasna, berasna enda ikatakenna jang kerina perpulungen, adi rani jongna, hasil rani jongna enda, enda jang kerina perpulungen. Adi lit barang-barangna, barang-barangna enda kerina jang perpulungen. Teknisna bagena ibahanna, dikune lit kalak si ndayaken taneh rumahna misalna, duitna enda iberekenna man rasul-rasul, hasil penjualen enda kerina itamakenna i teruh nahe rasul-rasul. Jenari ibagiken rasul-rasul man perpulungen rikutken keperlunna sekalak-sekalak. Janah perlu icatat, i jenda la lit sada paksaan. Tetapi memang tersuruh kin arah ukurna nari, kerina enda arah pusuhna, pusuh perpulungen nari. Kusungkun kita, kekelengen Tuhan, nggit nge kita hasil raninta e jadi hasil ras-ras kerina perpulungen? Ntah surat rumahta e kerina surat rumah ras-ras, nggit nge kita? Adi utang ras-ras, nggit kita? Si ketelu, perpulungen si selamatken pulung ras-ras beribadah alu tutus. I ja ia pulung, ayat 46 ndai nina, alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton, ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. I jenda lit dua ingan ia pulung, emkap i bas rumah pertoton ras i bas rumah jemaat. Nina i jenda alu ersada ukur, berarti i jenda la lit beban ntah pe paksaan. Berarti ibadah mereka ini adalah suatu perayaan, ya, karena ibadah mereka ersada ukur, lit i je keriahen. Mereka makan bersama i rumah, labo terjeng segelah besur saja, tetapi enda emkap untuk merayakan keselamatan mereka, bage. Itulah bedanya ibadah orang Kristen dengan ibadah orang Jahudi. Adi ibadah kalak Jahudi itu suatu perintah, bukan perayaan. "Kuduskanlah hari Sabat," itu suatu perintah. Tetapi ibadah orang Kristen itu adalah suatu perayaan. Adi perayaan berarti meriah ukurta ngelakokenca. Mulih arah kebaktin enda nari, lit sukacita i bas pusuhta, bage seharusna. Jadi, jemaat mula-mula i jenda persekutuannya dem alu keriahen ukur, ya, dem alu kekelengen, saling berbagi, saling bertumbuh, adi lit si berkesusahen isampatina, labo lit i je ACC, anceng cian cikurak. Lenga bo lit i jenda program i bas gereja, ntah pe ibahanna apel-abel untuk sada tahun, ntah ibahanna musyawarah sidi jemaat, lenga lit. Tetapi i jenda perlu icatat, iman mereka sangat bertumbuh. Kekelengen Tuhan, gundari bengket kita ku subtemanta, gereja tidak hanya fokus kepada program, tetapi pada pertumbuhan iman jemaat. Adi siidah program gerejanta GBKP enda, kebanyakan retreat. Kai pe permasalahenna, jawabenna retreat. Kai program Mamre, segelah nteremna kita pulung Mamre, motong biang, sibahan kari panobi, panitia potong biang. Kenca potong biang e, lanjut ka erleng. Dung motong ndai, si la aktif ndai tetap la aktif. Dung motong ndai, si la aktif ndai tetap nge la aktif. Kai program Moria? Retreat. Dung retreat enda enggo ka lanjut cikurak kerina dahinna. Jadi, rusur lit kata-kata copy paste seperti dulu. Program kita seperti yang dulu. Misalna, menurut Litbang GBKP, kehadiran jemaat 30 sampai 40% ngenca ku gereja. Obatnya A, kehadirannya 30 sampai 40% ku gereja. Tahun berikutna pe tetap sibereken obatna A, mungkin nge akapndu rempet naik kehadiran jemaat sampai 60%, adi obatna pe e saja nge lalap ngenca sibereken bage. Adi dengan orang yang sama, metode yang sama, lalap e saja ngenca programna, banci kin akapndu rempet kehadiran jemaat seh 70% misalna. E maka nina subtemata ndai, gereja tidak hanya fokus kepada program, tetapi pada pertumbuhan iman jemaat. Program itu bukanlah tujuan, tetapi program itu hanyalah alat. Adi misalna sibahanlah program gerejanta Natal umum misalna, anggaranna puluhan juta, dihadiri ribuan orang, tetapi mulih arah Natal umum enda, jemaatna enda melala denga si saling menjatuhkan, nggeluh i bas dosa, la lit i je kekelengen, la lit penampatna man si berkesusahen. Situhuna program ndai pe enggo gagal e. Jadi, tujunta emkap pertumbuhan iman jemaat bagi jemaat mula-mula ndai. Ras-ras kita ngukurisa, uga segelah banci i bas sektorta enda, ngasup kita bagi gereja mula-mula ndai saling mendoakan, ras-ras kita membaca Alkitab, sibahan program membaca Alkitab, saling berbagi kita i jenda, terkhususna jemaatta si berkesusahen sisampati ia, saling mendukung, lit jemaatta si berduka, ras-ras kita kerina guna mereken kata pergegeh man bana. E sajalah lebe aktif si man kerina, teklah kita, maka iman jemaat pasti bertumbuh. Ya. Jadi, gereja enda ibarat tukang kebun. Sieteh nge, maka adi kita sekalak tukang kebun, la banci sitarik tanamen enda segelah meter gedang alu paksaan, la banci. Tetapi si banci silakoken emkap, sisiram, sibereken pupuk, sibersihi, ya. Janah siinget, si pentingna kal Tuhan si mereken pertumbuhen bagi nina Rasul Paulus. Jadi itulah fungsi gereja sebagai ibu. Gereja sebagai ibu merawat iman jemaat. Ya, segelah iman jemaat enda la kote, tetapi bertumbuh dia, janah siinget Tuhanlah yang akan memberikan pertumbuhan. Selamat melayani, semangat kita kerina i bas mengikuti PJJ minggu enda. Bujur.